¿Dónde me quemo? Querrás decir. Soy hecho realidad. ¿Y cómo lo acerco más o qué onda? Mételo al fuego. Y se me va a quemar vos. Pues sí, no es la onda. Sí, lo paga usted con la boca. Menos mal, ¿verdad? No, para que dejan todo. Mira, pero sentate, Irene. Capté el momento. El palo se está quemando. Ese es el sonido que se busca en una fogata, que truenen la madera. Ya cuenta la historia de terror, pa. No, hombre, vos. No, querés que duerma. Querés que no duermas la cosa. Impresionante, mira cómo se ve el color azul. ¿Ah? Ya vieron el fuego. Pero el azul no quema.